Kami yung isa dyan. Ako eh. Atik. One bullet is all I need. Umuta. Charot. Sa main. Okay. Nahigop yung isa ay. Walang close. Walang close daw. What? Aray ko, Saan mo? sinunog ako. Hindi ko makita. Dalawa. Tatlo side. Last player standing. Side, dalawa. Dalawa Kami side. yan, dalawa side. Ah, higop tayo. Speedway. Speedway. Speedway, tumalon. Higop tayo. Bumalik. Patay ka na. Ano ba? Higup tayo ang puta. Toxin screen down. Uy. Higupin mo daw yung tayo ni Nolly. Lastly. Sige. Ayan na, andyan na sa... Scratch mo. Toxins going up. 30 seconds left. One enemy remaining. Oo. Handa mo na. Bakit Toxin pa rin screen down. Yan daw. Higop tayo, no? Ten seconds left. Sayang. May gopik na sayang yung tayo mo.